O timiqo, alokivishi igha Alhou shekhelo. Pa je kipipu shi shipililo, akimithei shi shekhe keu pa tsülo, Alhou vilo ishi pilo, nono mlakhe keu ye keu toi akümza pukela, oküka ye shishe kije kehu, oghumi ye akümsa lono ozülo pishikhoke. Aighilo akemi kümtsü no omlake. Panongu no oshekhe alepheke, panongu no oshekhe oje shipilike, ighi eno Alhou no kiu mlavetsü keno julo, timi gholo pano mlakhe keu ye akümza puke. Alhou she! Alhou she! Alhou she! Alhou she shikimthe ani. Isinaghi atsala kivi, athudo kivi Alhou no ningu khüla kümgha tsike. Inikho aketoi, laja aketoi, atsala hipau niu shitsike, Alhou shikimthe ani. Alhou timi khije no isinaghi Alhou chine kimthe kilo. Alhou mlangi ghenguno, Alhou thungi ghenguno chesi ighilva keno. Nongu kümtsü alokivishi sasü lani. Isina hili koho ighila keu vecho. Nongu küxülo, nongu no akimchi khabsü igha keu lo, kümgha keu shilupeniu. Ningu küxü no Alhou shikimthe keu tsüni shiani. Ado kivi Alhou ni kümgha tsike Alhou shikimthe keu tsünie. Alhou nekthelo ye khilemu akimthe shimo kelo ye Alhou pulo kumoe. Tighenguno, miqhemli keu tomo keu chimo keu khabsü lo ghaghi ti kümtsü Alhou no shikimthe tsüpeni. Akimthe sheno Alhou nekthelo igheno kümgha keu shilupeni. Aküpüghü keu pekthi pekhipa angela Alhou no kuphu kime tsüno kümgha tsüpeni ke. Ningu aqo shi akighi shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Alhou akivi akhi khou. Aki keu sükümsa kümtsü oke. Shekhe keu shikimthe keu kümtsü pesü no otsani. Nono atsala athudo hi kümtsü akivi ni küxüla kümgha tsike. Ampeu Alhou, ningu ye miqhemle keno chitoi ke. Minute second kümtsü lo. Oplo shi khamla vechenie. Ampeu tishaghi pinamu. No ni küxü hipau kupu kimiye no. Ni pulano ghi Ampeu ghedi ayeghi hipau lo khaghi peke. Ningu no Ampeu Alhou, putholo akhulokhe ake dolo ghi, nono ningu süsho tsike. Ni pulano ghi alo kuno shi, akhulokhe lupe, zuhu lupe, eno isina atsala hipau lo, apkhunye sü lupe ke. Ochine kimthe kilo, chesi ighi lupe ke. Aki kheu Alhou, oshikimthe anie, Ampeu Alhou isina ghi, ningu ni kethelo ighi ani ke, Ampeu. Oplo kumo keu kükümsü khabsü igha agha ye. Oza no ojino ti kümsü shikimthe vetsüpeni ke oshikimthe anie. Oni kithelo igha ani kemu amlo thughuthughu shighi. Ampeu oplo kumo keu kükümsü khabsü lo gha agha ye. Oza no ojino ti kümsü shikimthe vetsüpeni shianie. No ye akimthe ke, tighenguno no ni shikimthe tsüno akimthe shomla lupelo. Aküpüghü keu püghümji pekheva akela tipau kümsü olo kughuchu pekheve tsüanie. Okhepu Ampeu nono kishel keu ni Reverend Vechono. Oshepe shini ke nono akümza pu akichi kheplo nono pa pe itha tsike doi. Isina ghi nono Ampeu pe itha tsena, pa vechono kohi gha kemu kümtsü kümgha tsülupeni. Aküpüghü lo aje kemu kho kümtsü kughuchu polo kheve tsüani ke, nono kuphu kime tsü, chesi gha kemu pelo ne aghungu no mla lono kümgha keu shilupeni ke, shikimthe keu otsüghi Jisü jalo no apuvla la jungkhani. Amen. Alhou she, she. Ningu küxü no, ale pheni, Alhou je pipini ale akikihi, chighi tache. Ighilo kükümgha Alhou. Laphele kümtsü puthughono alepheni. Akümla gho pektsüls penike shikimthi deacon ushers qo küsülani. kimchi kümlagho phisüvesüni. NPSC exam süniye akeu ghenguno akukuhou lo küpülümi lau akighini la juani, Jorapukhuri. Ni kukuhou lo küpülümi shikimthi Apu K Kinto awomi kidney dialysis shi akeu ghenguno inkhutsüpeni ke khunju ani. Azana asa kumu pamo. Christmas donation, Mrs. Hosheli N Awomi, High School Colony. Külakpu shilukeu jelono akümla ghomlani, Nkato ngo Ghonli. Aksü lono shipivizüpeni ke ghenguno Alhou shikimthi ani, Middle Colony. Ningu kümtsü tlaki ningu alo puthugholveni shiani shikimthi. Choir qo pulonighi kümgha kütsü saphetsüpeni ke nongu ani. Shikimthi. Akimchile Church Choir adoki pesütsani. Ale kivi pesü no Alhou je pipi eno ighil kimi kümgha vetsü keu lo Alhou no taghi lo shi nongu küxü lo kümgha tsüpeni Assistant Music Director Miss Hannah Shikimthi ale kivi choir qo shikatsü ke. Itehi ye Alhou tsa do ighiva Reverend Ahokhe Aomi, Awana State Coordinator, ado kivi pesü no New Reverend Sani. Alhou she, Kristo lono kimiye chekemi, küpülümiqo, agi kihu akihu eno sükümsa pesü nongu tsülpaghi ani. Apu Alhou Jehovah, ni xakulu ni Ampeu Jisü Kristo, kikimiye vecheo no, shina ningu alo kivishi, akimthe chini ki hipau lo kohile ghilke, aki kheu lono, agi kihu, akihu pesü no, nipu ni Lhou tsani. Akiniu shighi, Snail Khan aghi pinamu, akhewa kiu, Reverend Doctor Zatke Rochil eno pagholo, akhim kivimqo, eno sina, alakhu, peitha keu Alhou qeu kiviu, nilotoli, tingna lono hili aghinimi, alakajil kümtsü lo mla kimi, aküpü kümlami kümtsü, eno küpülümi lo kimi kümtsü, alo kivi, petha pesü nongu tsani, eno ado hipau pesü itsükeni ye, akirin shana, ado hipau ikhilu ani. Alhou no, aghola kütüta lono timiqo lo mla tsa cheni. Ni kukuhou ghi, pukeu kümla tipau ighono alo kümsü shi mla ighi ani eno mlawa ni kutu ani itaghi aküpü kithe shiru ani. Hipau ghengulono aküpü shakeu nighi ado kusholo ningu ye aphimpeu lakhi ke, achineki lakhi ke, tighengulono nighi hipau pukeu kümla lo nighi ighono ilo kümsü shighi akirin shi acheni. Ghilekhi 15, October 15 lo tilehi Mission Sunday shi ai. Tipau zu 13 lo akukuhoumiqo kümtsü ye kumo kemu akukuhou lo mla khai thakha kemi eno pulo kinimi o akhu akirin dolo age gholo kile nighi o tilehi akirin dolo ai. Ike tipau 13 ghilekhi 13 zu aphine dolo lakhi azü qeghi ni asamo lakhi shikumoi. Nikoki hipau alo ilongu ani. Iu ye piu ipi nani kemu nongu ye, nongu kidiu ye ajo shinani. Alashe hupau kungu no azü tsüghü khü shighi kupuku no shi akuke hili koilerü keu tipau ithulu. Azüghüzü alashe shou no kungu no azü kütsüghü alo kipu shi kupuku no shi koilerü. Ikemu hilihi azüpohu, azüpohu kutomo ani kemu akuchopu kümsa shi pesü aghi. Ningu papu akukuhou lo ningu papu shi akeu no senior pastor akheu akichiu paju ithulu. Totimi akheu shi akeu inoli Twinkle ti ithulu. Ipu tishi ani kemu ningu akukuhou lo kükümgha ye koilerü ani kemu azü tipau, shipchiki tipau, khapu azü kümsa pu tipau tishi aghi ke. Niya pimo kemi mlolo no akhu akirin shighi tipau, ighono mütsümshe shighi tipau, pishipo tipau, ithulu tipau, kumol gholo, ningu 13 lo akirin do Friday lo, akirin do lo age gholo kile niye tipau gha pesü. Pipu ningu kirin kile ni tipau, itaghi atsa tipau no angu no, angu no, angu no ipitsau ve. Ikemu niya Alhou vilo akirin shai. Küpülümi mlo, pike gholo kile küpülümi mlo shipsa ve kepu shi aghi ye. Ampeu, niye taveni, ipi kemu athudo hipau itaghi amlo tipau lo Alhou no ipitsau ve ke, tighenguno niya atsa hipau gha pesü pe ani. Ike ningu no azü bodol lakhi hipau niu le loghipu ye lakhi pa ye vejo mla le pa eniu le loghipu ye lu chemoe. Ikemeli akümlo kutomo, akümlami kutomo ani. Ningu mission keghengulono, pukeu kümla keghengulono, ningu akheu akichiu makho kumoe. Momu niu pastor akheu, nivu khuna pana, hipau pana, bemokho pangeghengulono, pana in charge langeghengulono, pamokho kumoe. Aghinimiqo no ilo mlangeghengulono, pana ngumokho kumoe. Ikemu pukeu kümla hipau ye, ni lüthü lakhi ki, ningu akibo kümtsü achine ki, alo ilo kümtsü nguangeu, ningu kümtsü makho shiani. Kono azü bodol lakhi ningu no hipau, khüpesü, momu timi no pesü ningu tsükeu, ningu ye keu gholono ningu ithulu ania. Hipau factory akümla, pa kümla aki ani. Ipu tili hi machine tipau operate shikemi timi acheni. Eno tipau tikhau no azümi ghi sikemi ani. Tipau tikhau no akhwakhwa kemi ani. Aküküzü hipau küzü kemi ani. Tikhau no ghoktsü kemi ani. Tikhau no gari lo pesi kemi ani. Tikhau no so tsüpu. Ti auto vi kithau, aki akili si kithau no, itaghi tipaqo no, dining lu thilaki kina tipaqo lono khiyelo ani. Akümla ighono kutomo ke, process ighono kutomo ke. Ike ningu no, kutupo khapüzü no, Alhou kümla, Alhou yepa, kükümgha ningu gholo, ani Alhou küpüghi ningu gholo ani ikemu, ningu kümtsü nhezi kipji tipau, avhepu shakeu ni shi kümsü le. Ningu kümtsü no cheu masa keu ni shi kümsü lo ani. Ningu kümtsü no nono keu aghi keno tipau kugha pesü tsüpüzü no. Nono keu shilu keno tipau kugha pesü mlapüzü no. Ino keu shilu keno tipau kugha pesü mlapüzü no. Ningu kümtsü khapüzü no. Cheu nongu thono. Achinimi likhi. Alhou kemqo likhi. Aghinimiqo likhi kumoe ikemu ningu kümtsü khapüzü no. Akighini no ningu ye. Chulu ani. Kugha ani, hami khujo ani ikemu ningu ye akighini aqo lono küpülümiqo no ningu kighini nkhemzü vegha shi kümsü ani. Ike thono Alhou kemqo no kumo pini shi kümsü lo ani ikemu ningu küpülümiqo ningu kha akeqo no ningu kighini kimkhe vekeno oi, ningu küpülü kimkhe vekeno oi, ningu kümla mkhemzü vekeno oi, ningu contribution tlalo vekeno oi. Tipau huno, ikemu titkhau no, ni tipau kumo ve kitkhau no, tipau ilo lo Alhou no, Moses kitkhau no, itaghi akukhomqo kakhana aka kirindolu, tipau tkhau no, alo kipusha ahoko lono, ni pula ni kümsü ani, Alhou no ishe ningu gholo mlana, akümza pu kije, ningu gholo mlasü nani eno mla wonangi pini, ighono aküpülü kije shani, tighenguno küpülümiqo, ningu khiu nomu, ado kivi ithulu keu kushupula, hipau joko akighini shena. Ni Purana Bazar kukuhou no, Alhou kümla khilhi chepu nyekutani, khilhi mlapu nyekutani, khilhi sopi nyekutani, khuna khakhe nyekutani, khuna kapisi sa nyekutani na, aküza lagi ko sa nyekutakeu. Tamo no ningu kighini no, aküpümqo kümsü lo ne, cheu nyekutaki ko kümsü lo ne, pethaki ko kümsü lo ne, eno itaghi ningu kutupo khapu, kiu lono cheu masa na, kiu lono mlalu masa makena. Ningu kümtsü khana, pepu khana, ningu akümla hipau, tokulu shino lo pe atsa hipau kugha pesü shi kümtha ani. Hili he. Sina ningu gholo küptsaksa zeni shaki tipau ye, Luka khe 6. Luka khe 6 ajo 46 lo. Tili hi. Luka khe 6 ajo 46 lo. Kushiye nongu ye ivilo Ampeu, Ampeu ipi cheni. Eno ino nongu vilo pikeu ye pape chemo kea. Ni atsa hipau no ningu njikeu Luka khe 6 ajo 46 lo ningu atsa hipau isina küptsa juni shani. Atsa hipau ningu khokichili aqo lono hipau phuve juni shani. Akighini shiveni. Ni pukungu ghala kau. Oje shiwo shikimthani. Ni ono eqeu. Amini kütsü. Miqemlekeu. Kupumlakeu no kutomo ani. Ikemu no ye. Kimekini lhokeu la. Nono ishi. Ni kümghatsü. Ado kivi hipau pesü isikeu shikimthi. Akukuhou. Alhou no nono akukuhou hipau gholo mlatsü kido küpülümi. Otsa chilunike, olono ki kükümaghi iloghilva. Iloghil kemu kümtsü nono, mlo kükümsü pütsa tsüna. Ningu kümtsü, opulo lono, kuho lono, otsa ksache lono, kükümgha ighi lono, volpe kipushi nono, ningu gholo ighizülepi, Apu, Anu, Aghungu Kimthe jin khani. Amen. Kushiye nongu ye ivilo Ampeu, Ampeu ipi cheni, eno no nongu vilo pikeu ye pape chemo kea. Ina khe ithughi Ampeu, Ampeu pu ningu khani. Chungeghi ningu ye Ampeu, Ampeu ipi oshikimthena noni kümghatsü kepi ningu khani. Sinaghi achini kile lo ghena ningu ye Ampeu oshikimthena omlol kepu do kivi ningu kümghatsü ke oshikimthena pi ningu ye isinaghi itheghi ningu ye Ampeu je kuani. Zinghelaghi ningu ye tishi Ampeu je kuno zani. Züpümdai idai thorkela, ado kivi thulke, alo kivi shi tho, Ampeu, Ampeu pi ningu pakua cheni. Kemu Alhou tsana pe akeu ye. Ivilo Ampeu, Ampeu, Ampeu ipi kua cheni pu, ina pikeu ye kushe nongu ye, chilchemo kea, nongu ye kushe shichemo kea. Sina Alhou tsana tipau ningu vilo pe ani. Ashilo mishika kümla mlakhi no ningu no chula cheni. Pangu no kungu kichimi tsa chimla vekela, aghol mo vekela, pana mlo chimla ve aye. Ilo hula cheku, Timi no iqho qhimla keu ala, azüküzü ala, vese cheni pi, tishi pi cheni. Ighono putou, khashe ikagha pesü putou süva. Ipi, nongu no pi aghi keu nye mishi kakümlam kumo, kemu mishi kakümlam kono, tishi pi aghi keu tipau chilu cheni. Ya ashila papu ghi kichimi gho kümla ve ya, ashila papu kichimi tsa chimla ve ya, apulo shimla ve ya. Küza pe vo pive na shiwe. Alhou vilo ado kide ye Ampeu, Ampeu. Ikimiye tsülo, ikipu tsülo, ikümgha tsülo, oshikimthe, nono ikümgha tsü ke oshikimthe, nono ikipu tsü ke oshikimthe, nono ikhupu tsü ke oshikimthe, nono igholamla tsü ke oshikimthe, nono aki kivi kümgha tsü ke oshikimthe, nono yeghikulu kivi kümgha tsü ke oshikimthe, atan kivi kümgha tsü ke oshikimthe, akhü laghi kivi kakhüsü tsü ke oshikimthe, akhü laghi jeli tokha jeli kümtsü, nne thulpu nne oshikimthe ani pi, pi acheni Alhou vilo, Ampeu, Ampeu, Ampeu pi, ina khei thupi, ana chungela pi, puto mughula pi, gijilu zingela pi, puthola ghi thupi ani, ado ashakha la kani ngo, achingile ghana pi acheni kemu. Alhou no vilo, pi aghiu no tipau ye shilange mo kea. Ave küsami ningu chakha lo kutomo ani. Shulu küsami ningu chakha lo kutomo ani. Ashi hipau ghi ichemi kemu kutomo ani. Aghungu küxü lo müzü tighi kemi ghi kutomo ani. Aholi akhe 19 ajo 17 la nye khashimbe ye Bible aqau lono ashe hoveni nye Bible aqau pe afi. Ike akitemi lakhi kini ithulu vekeqo atsa kile ke qhini kemi nye aqau hipau nye khashimbe nye hipau lono ishe hoveni nye hipau phiri. Akitheu ye akuko shimde akonu ikümgha tsüke akhori tsüke nye ikipolem qo ye gijila tsütsü tipau. Ningu ye kümtsü akibo keghi ningu kümtsü verse 10, 15 khunu keu khemla philkela ningu tishi pisi wajini ikemu nye atsa hipau, nye khashi aqau hipau loni, nye khilkhilo pini hipau pe tha phikeu, nye isinaghi hipau lo kapesü pine kutani, eno hili ne peani. Ike, aholi akhe 19 ajo 17 la ningu no hili hi ithulu keghulo kilo, kuno nono khumlemi tsüijeni keno tiye Ampeu puna akeu paphike, eno Ampeu no tipau olo chile nani shitipe. Kuno nono kumlami lojin kena tiye Ampeu puna akeu pape shitipeni, eno pano ukümgha tsüni shitipe. Ayeghi polo timi kono, Alhou no ni pala shipeni shaki, ni Alhou no ni kümgha tsü kiti pa kapesü, kumlami sasü tsukjeshu, shokjeshu peni ye. Pau timi ko kha, kupu kha khepeni ye. Ajo kegha kütütai. Ashaye kütütai. Ikemu kümtsü Alhou no loi. Kümtsü Alhou timi. Panongu kimi ani thono. Panongu no Jisü ki kimi ghilim thana. Asümla tumla keqo. Tina panongu kimi ani thono. Ningu ye Alhou no, ni lakhi. Piva kela ni ye tipau kapesü no. Alhou pulo shil masa ke pani. Ke Alhou no pe akino. No ye alo kuthi kwa cheni. Alo kuthu Ampeu, Ampeu pi kwa cheni. Kemo phivilo kumlami keqo no range mo ke pani na. Alaghi lalo kumlami tsüji keqo no kimi lange mo ke pani na. No ye tiphimi ni kivi pe pa keu lakhi mi ki pesü tipau pul ke mo ke pani na. No ye kupuku no sha achuku kusho kivi chua ke tipau no sita pesü no ye kumlami qo tsülange mo ke pani na. Ni likhi ni Nagami, tükha tükha Eastern Nagaland, tingna lono Burma la ningu Nagami population uji hekhani. Itehi ghi panongu ye ana tishi chua moe. Achuchu ngo, a ingo khalakiti. Mtoto ki chukti bo kapesü chua phe. Atsünya ghala ki mthil kele tipau no chua. Asha gha ghala na kha phike. Nagami ke panongu ghi. Akul kaha phe. Yeghi kul laghi laghi mla na phe. Achine ki shimla püzüna. Aphino dola khi züghi. Ningu ye amsa bono achine ki shipe ngwani pu. Nongu ye ni kupusü mo kesa. Kini mivilo kupulu mivilo pitsana. Ni kupusü mo, ni kupusü mo kesha pi. Amsa bo pesü achine ki shikemqo tishi asa she. Küsükini kulakini asüsa leghiva, mkogha na tsüzang kumai, apo küsü, mkogha agha kimki, akighishi tipau no hilo moleke, dawai pani khemu, kitla khapesü ntsimo kesha. Kiu shilkena, timi nani kimi kiu khapesü dawai pani khapesü ni, khanina khapesü pu, jengi panongu no tipau lono panongu ni ki je shikümsü pu tighi, ighono Alhou kümla kije. Panongu alaye. Ina akighishi tawo curtain kini khapesü tsüpu ke. Ikela ye box agholo lo kini. Ikela ye aphla kila tsüpu kela tipau no. Akuko him kümtsü tuktsü hek tsüpu züna atian ko kak bottle akukholono, bottle kukholono, panongu ke pu panongu no. Tighi, alo kivi kütsasa shi tighi, panongu ye ithulu amo kihu. Tishi azüghi khopu züni tsüpu keu. Nono tsüpu keu Alhou kümla kije shi, timi je je hi, mkogha shi aktsüsü, atianu je khapa vesa keu puko kümtsü, Tsülukene ipi. Kiti la kemu tipau hu, ulo hula yagalo kümla kije shipu, pana mlo kishi akirin shana pu tsono cho. Itehi, atikshi, amikije kipkela, lakh lakh he shtipi. Yate ku yola, pana Burma pisa ya, lakh lakh he ningu khedo ni pung kha, aphuto ke gula kila, alaghi no ku shekyu o, khedo ni pung, ningu pisa khedo ni pung no, ngom tipau shole shighi, wo puti no o, keji lo pung tipau o, aphuto ani shtipi na. Pana pisa ya lakh lakh he, ai piye tipau, ike ti khuchula mo, timla chula mo. Ipu tina, ai ki piye shi, o tiye atikshi pai müzütüghi shtipe, kupukuno shi ithumla keu, iteghi atikshi chupu, ai gho chupu, khalaki chupu züna, khani nani. Alhou kümla shikipu tilak titsang, titokeu kutamani. Alhou no ovilo no ye keu mlal ke piyoglo kile ningu ye. Nge ijoku chekeu ina khe ijoku, gijili ijoku, putholo ghi ijoku, pucho ghi ijoku. No ye keu mlal ke pe ovilo ivilo nju keglo kile ningu keu pili nek tangya. Tighenguno ni Alhou tsüni pa kino, kumlhami kutomo phivlani, ochakhilani, okito ekisighilani, no town lo ngwani, tipaqo kimelo, tipaqo tsijelo, tipaqo hakhelo. Eno Alhou tsa kivi kapesü panongu qo lo kemu asülo shitipe. Ipe kulakhe 22 ajo 22 la, Alhou no kiu toi, chimemi mighimi kimiye kea. Kutomo kuche isilo kutomo ithulu nani. Pa ighono tipaqo shoye aki jughi, mighimi keu pana kimiye, chimemi keu pana kimiye. Ike hili hi pe. Chimemi momu mighimi gha, lakhimu pe ithapusa kevilo. Lakhimu pe ithapusa kile bani kupulumqo. Shula yempe amo kemu, lakhimu pe ithapusa kile be. Chimemi na ningu chakhala chipe sungwani. Ni khini kukholo muna, ningu kutomo, ni shayogholo, ni timogholo, achakhala. Mighimi kutomo. Kigha püzüna mlakighi mlakhamlake. Apu aza akeu papu naghi shikhamlake. Tipaqo tiani amlo imianna. Tipaqo tiani avesanna. Tipaqo tiani Alhou lo qani mlanna. Kuche isilana. Mtsimshi. Yo, phivila aghi keu. Nono pishpo ithulu keghola kila. Nono kushol keghola kila. Tipaqo sho akümla kivi Alhou pulo keno oi. Ni sina ye ni atsala hipaqo no Alhou no ningu lo. Ya ampe ampe ni kusheno no ye ina pikeu. Pape chemo kya pe ma Alhou tsana pa keu ye. Kumlham kimelo, chimemi kimelo, mighimi gha khakhelo, aveksam kimelo, shuluksam khakhelo, alaiza kimi laghi kichepe tsülo. Aküpülü miqa kimi khakhetsülo. Aküpülü khila kumlham sha kiko tipaqo shikumta tsülo, shikhetsülo. Paye. Aki kuju shighi kumlhami, chimemi, samemi, mighimi tipaqo kimiye cheni kupulumqo. Alhou no okümgha tsü keu kishilo, thogho keu chuvengela no yamla samo shini. Opalani gha zuhul kepu ki tsikeni. Opalani ghi khokhil kepu yeghi kulu kümgha tsü pe panisheni. Opalani ghi akümla kivi shilpeni, liti kishi shilpesheni. Thoghi nye keu chuvenge ipikit po mlaghi me yos pe pamo yemo. Tipau, thoghi keu chuvenge la ito avelo keu chuvenge la, kha ke mlaghi me kutomo ani. Nipu eno nilkhini nagam dolghi kutomo ani. Kemu tipau gholo no, Alhou no. O kagapesi, kagapesi. Khipe pa keu no ye keu toi, mgha shegya. No ye ni Alhou vilo, ye ni kha ke pipilini chomona. Ni kumlhami ithumlana pipilini chomona. Ni aveksami kha ke pilini chomona. Ye ikto iksighile qo holo ni kuko holo chimem samem kha ke pilini chomona. Kupulumqo. Alhou ye. Pa kümla shikipu kutomo. Bemo khapesü, ospani spani kemu ina tipau ye shimo püzüna. Ikümgha tsa ye, oshikimthe, ampe oshikimthe bangemu. Niu lo tsülo, jele ipikit po ye ningu tipau. Shilamoi. Apostle mi, akhe 20 ajo 35 lo ghi shitipe. Ina pula buju nongu shipiye, shishe aghime shi mla püzü. Shishe aghime shi mla püzü, tomo chimo keko. Kuphu masa. Eno Ampeu Jisü no hi toi piakeu ye. Tsa kümsülu kepu. Tsikeu no lukeu nguno akümgha poi. Nono ila kitheu no tsülo, nono ila kitheu no kuphulo, nono ila aküpülüm toto ve kitheu no nono küpülüm dam khakhelo, nono hekimi kupu kuno shive kitheu no dam khakhelo kisa pa mo ikemu hili hipa kiye. Aghime shi mla püzü tomo chimo keko kuphu masai. Kahana mo aghi gha pesü kusha jule bangi thon. Aghi me shimla pu. Tomo shimo kiqo kahana akiqo kuphu tsüle shi tipani. Ikela ningu no. Ye nya, nye akishimla pi. Nye ivehu shimla pi. Nye aküpüghü shimla pi. Iwu lidi kishi shimla pi. Nye service akivi shimla pi. Nye inna tiwu pani. Ikemu Alhou tsana pe akeu no, aghime shimla püzüna aveksa me atho khami qo sasü Alhou kümla shile shi tipani na. Ngele nina, nye ado to mphe pi pani, hekimi la mphi shimla phe pani. Nye ina ishaji, akighi thikha ke shi tipafi, ina alo ktsüm khemzü ke pani, ina aghile kutomla ke shi tipafi. Ikemu. Nono itehi ishi akeke na Alhou na tsala kiva do kipesü na. Ishi akeke sa keu nono akuphu azüta pesü na mo, akeke sa na mo, tipau lo gha pesü na itaghi, aveksa shilkusa shimla na kitipu khakhele shi tipani. Boko Roten Community Church. 2012 la panana ni sponsorship zuna. Ike akuko lakhi na missionary ayekha shighilo bila Alhou kümla shani. Panana shaghi tipau ye, pana ye ilokighi tipau claim kümsa moi, ilokighi tipau laghi pha moi. Ikemu Alhou no pana kuko lo kümghatsü, küpülümi qo no kugha pesü tsü, tipau kugha pesü na Alhou tsa kivi tipau kugha pesü, upuna Alhou tsa kivi tipau kugha pesü, tipau qo shika. Tipau qo kugha pesü qo phe. Bu tipau qo pala na ghi itaghi küda Alhou kümla shiu pe. Ampe la, panana ighi püzü na qo pesü intsa cheni. Ibuni panana ghi Alhou tsa tipau aki vishi puktek tipau, itaghi küdam lo mla peni ye, panana tishi. Mpe lakhi la ye, ningu kümtsü kusupu, pana alo kusupu ni panana ghi. Panana Alhou kümla mla aki tipau. Tsikini kümla, jakini kümla tipau. Shena Alhou kümla kupukre shi mla masa keu, pana kuko no kha aki tipau ghili kapsü. Pana ilokighi laghi tipau claim phamo ikemu. Alhou no küpülümi qo kümghatsü pu külüm no, küpülümi qo no mission kümla ghengu no hekimi kutomo sütsa keu, küpülümi qo no chighi saje gha pesü sütsa keu, küpülümi qo no Alhou kümla qo no sütsa na keu, tipau, pana kuko lo kümla kipiken mla pu. Itaghi tipau gha pesü na, akuko lakhi na, akha kümtsü Alhou kümla, tipau mla keu tipau, ithulu ni, ighono, ni küpül shi kümtole. Ike tiye, no eno ni, Alhou tsana pa kena, ye mamüzü mla püzü na, mamüzü mla püzü na, no tipau iqel kena tipau gha pesü süpe ke. Ningu kümtsü ri khoi gha kim kümtsü kihisi pa pani ke thono, hili, mission board qo likhi, ne mission jani pa mo, kim kadi iküsüla ne, hipau ghi kitla, kimela ne pengeto. Hili ampe mqo likhi na, ipi pa mo. Ikemu, kümtsü no ishi qele qeqecho akeu, tipau ghi sikha püzü na cheno. Ovecho no Alhou kümla keu shi masa kena. Okitelo, okisüghüla, ajiu piu, ikhoche ikhiche kela. Alhou kümla shi masa kipu kutomo aki tipau. Shilo ipki tsaka pesü, ningu lo. Sani. Ina tsükeu, ina lukeu no akiviu no tsükeu shi tipe. Tina Alhou pulo shi tipe. Tina Alhou pulo shi tipe. Mark 16 ajo 15 lo. Mark isü akhe 16 ajo 15 sibi. Pano pano qo vilo, ayekha kümtsü lo vilo eno, lo kivi pu süsa pesü timi lhokha kümtsü vilo ashishilo ishi tipe. Ampe alo ye ningu qo kümtsü, alo kuthulo, küpülümi kini khila ju kha kile ishi tipe ani piwa. Nighi iküpülü hipau ye te khoi thuva ke. Ampe kije timi kirin la rangya. Ampe kije ningu ye küdami küpülü la rangya. Nighi iqana ivecho no küdami kükhul kipu shi masa va ke theye. Nighi kupukuno shi iqhulu vepu ivecho no küdami kükhul keu. Tipa le kama sa va ke theye. Ono Alhou tsek. Kümtsü lo, lokha kümtsü vilo pa keu ye tiye. Kihikta kha keni. O kibono, kibono Alhou kümla, mujal velo, puthul velo. Alhou no tili daghi alo o kümgha sünani. Alhou no tili alo o peitha sünani. Ishi. Aizawl lo, Mizoram lo Aizawl lo atsala 19 iqhokeu iqhikeu süpu gholo 1979 tipau ake aza nikjo. Aza nikjo ni bolemi. Vilo aküpüghü shipu ite ti, pa itotomi iksa shima sa kipu do tipau shiveke. Ashikighithi niye ighono chilo phukthek tukeu tipau shimlave adoghulo kina. Ikehu niye kaku tachu ithulu keu chupu ne chekheso phinenge niye. Kukena nyamba khasaghi pa ni tikchopu ni phiju anange. Ike, mbolo mina, ino kona anya masa ine phimo na ba, noi ba phimi, apu noi ba phimi bi keu philo ba bare, ipi pinenge. Ino phijun shi, ikeu, ino Certificate in Pastoral Ministry, ipikeu module chighange ampe küthü course ke Asian Theological Seminary nana panna ampe küthü course ipuzuna huli hilina module chighike ampe la module küthü tipau. Ikea khanlana Manipur lono intsü, khanlana Myanmar la insa sot lana tsü, khanla ye Mizoram lana tishi intsü pu graduation la ye kujo ye Philippine la Manila pano headquarter la tipau küpüghü tishi pügha ikemu ado agholo ki tipau no tishi kepu shimla pu ishi Aizawl lono. A küpüghü tipau, gholo kini küpüghü tipau. Tilipo gholo no ishi ningu no Manipur zamulu tipau ithange Zomi, Kuki, Paite, Gangte, Simte, Thadou, Ashaye hipano tsüghotsüni. Ighono kanimlu ani. Ighono kanimlu ani. Iteighi sükümkha kuchupu panongu ye. Akhulu vetsüni tipau lo. Panongu kakule philke gholo kila. Panongu kakule philke gholo kila. Panongu population Ashaye hipaqo lakh küthü holel ki ani shi tipena. Eno ite kiki ni Manipur lo ite maite qo panongu dolo küpüna akit polo panongu heksa ye lakh mkutoku khawa ani shi tipe. Ighono ashigholo no kümsena pa ye küghüsü chighi kumlo shighi panna khapungani. Lakh küthü no hazar lhotsü kha ani shi tipe akena, he tribal shaye qo panongu ashe ni thepe aki qo. Ike tipaqo, ikemu tipaqo ye, aje kümsa shi aghana mu Khristomi qo. Ikeu Alhou no panongu kimike ishi panongu ashaye hipaqo kümtsüghike, ningu tipaqo sasüghi akighini dolu ghi, eno new ministry vechoni ghi Alhou kümla panongu lo hami, shighi Alhou tsa, küptsa masa kipu, aküpüghü bitipung ghengulo no ishi tihi qhoke. Akhine no ighono ani shoi. Alhou kümla cheu nyu kuta kilo, cheu lo ipa ki polo, akbu ka apisa, akbu ka apisa cheu nyu kuta kilo, ighono akhine no ighono tsanga ani shoi. Thogu ina shigla kile inju akmen pa, ala cheni shike, shigla ye, ingu ampe lhota che, ite lhota che, to buti kere, te heche bo nyu kuta kilo. Kilemu pa ye pressure, ishi papna ki shi che mo gele ya. Kungu no akhe kini, akho no akhe, ishi püzüna aktsü küzü shi, ighono pressure kije shi püzüna, ina kümsü kela mild stroke to shivem da, stroke ye kumo ke mild stroke ye shivem da ke. Ike, tipau ningu aphuni sükheni, akighini dolu ani, akbü shi ani, ighono serious ye püzüna, amlo ghime shi ingu, ighono amlo kungu putko pesü ngove. Ikemu Alhou jala na chioni, ipüzüna, aphuni sükhesü. Aphuni sükhesü o Guwahati, det lakhi lo Guwahati le yighi keghulo kila itaghi asa lakhi chilve. Iza ighono tupunili lalo gono kha aktsü ighono aktsü izani. Eno iza ighono ashaja phimshi shepu itaghi sasü shipi kilo masa shi. Ninga itimi shika kümla ghola paghi nisala mlange ninga vilo. Chou no abza sasü. Pokho pokhe julo, ninga na ghulo kini abza sasü, pokho pokhe tisha ake ghulo kini itaghi asa lakhi ighi ta, shipsha filena, da shipsha atsa lakhi niu, tipo shapini ta, akthu, asa akthu ighi. Nipu ghi sanye, kilemu nipu ye kilemu sije mo ke. Ikele itaghi nipu ghi sanye, agam ke anye ishti. Ya kiu shime ke na agam ke anye akthu sang sanye. Mtaza shikula, ninga vilo itaghi, oshkim themu no napunga za kuma moko pupuzuna. Alhou no kama atse penge, no ye, itaghi apu sasü pojulo. Itaghi shikvikila sasü kele ya. Dengue positive shiva ishti. Ike kutomo ne ichemi keu, akhi khave keu. Nya agam dole ga hami akhi khave ne ningo ti rukho püzüne khokeu kusho. Ighono amlo sakütü. Kani mula Alhou vilo tishi. Alhou vilo. Itaghi he kushile pange. Tiye ka ti atala king tutla kibe kibe tishi. Shilu kasami, nne keu kela aghi pughuna tsükeu kumo kima khoni khulomu, o government na atikshi kitlamu ning tsüjenge tipaqo kagha pesü, kakha püzüna tishina, anuli pana, tache, vekete hu kho akeqo, atikshi nkaha püzüna, a ibe, achuchu be püzüna, khalaktina na chuche keqo, pana tache government school pu püzüna, nighola sasüngo ache kela itaghi. Timi kila ngomi hamino, nye hiya, piki pungu kemi kani hiya Alhou kümla, akighono nye hipqo kümla. Timi kila ngomi hamino, anhemgha pana mpemlo, thinhemgha hamilo pu tipau no, okila ngomi ghi, peghi pu okila ngomi ghi, kitikha va isi. Puchena. Pana kithia sasü wa isi. Ye heku bangya. Heku bangya. Panongu no uki kumo kemu timi de peghi panongu qo kitikeshi. He ku pangya. Ikele ita ti asa shakini ita gha ata asa lakhi ighive. Ita tian hulangwa asa lakhi ighive. Ninga anpo BA langwan ke first year le ten ngwan ke hostel le khipe banye. Ikele ita ghi angaghi akini kümkhikino, ulo kini akini kümkhikino, zuhulamo. Ita ina afo vilo, te aktu, aksa, aktu, patient aktu sasü. Afo vilo, no shikimthe mi ita ghi nomtazü, ninga sasü. Akini kümkha ghi pi, itipo, ikele akini alono, misheti pe ghi pu. Ikemu ina tili ina, Alhou kemu panongu lhobiti shou, ighi püzüna, panongu mlo ghi me poko ghi pu ningu kini ta ghi kuna ina. Hili Alhou kümla kije mla nye, Alhou na ningu lamla ghi, akhinyana, ikipo la nye shange. Ipi, mjua ina kokhini püzüna, küpülümi Alhou kemu panongu lhobiti shou na, Alhou vile gha kukela ya, thoghu ya, asa lakhi na lo khe shighi. O, ong ya akivi sho. O zagha akivi shi si, ghiva shi pi. Apu ye, timi na dengue sikemi ya, anga gha achuka kusho khumchulu mo kele pa ya, akhati zari tiu chani pi, ana chuni shepi, akhati chuni shepi, ye tsintsi chuni shepi, ya Alhou no mlani. Ninga gha akini, tipau, sake akümkhi tipau, silive alo va shi pi. Butishena, alo ko na shi, Alhou kümla shilu püzüna. Ideghina. Nimlo kisha Alhou. Itaghi ishi küpüghü hi toi ai. Ighono akükümsü küpüna kisha kemo. Alhou tsala kini kughone tili akena. Leshele akheno pungu. Leshele akheno pungu ajo. Lakhi lono pungu tola atsa tipau no ipütsa ke. Leshele akheno pungu atsa tipau no ipütsa ne tili amlo küsa kuju ighono amlo kemeshe ighono amlo kusha ke gholakila atsa hipau no hili pikeu no Alhou no. Atsa khoto no küthüle pikeu no. Ningu ipau ke alo vilo. No ye Alhou ke alo velo. Kuku doglo ki shol namu amlo sake velo shipe. Atsa hipau no ina ighono mlo kila atsa hipau no. Pesi tse, leshele akheno pungu. Ajo lakhi kini küthü bidi pungu le kima ajo küthü ena ajo bidi lo. Hili. Ningu ye pau ke alo vilo. Pano mla che kimi kümtsü no alo vilo. Alo vi shilo, alo kivi shilo. Ampeu lau upuzü, kuphu pelo, eno tamono pamlalo. Pana kümza pu kümla shikeu kümsülo. Eno, akiji khipu shikeu, eno kugha kütha pikhikeu ithilo shitipi. Atsa hipau no ino kughano tipau, ani shakina atsa hipau no, alo tsa hipau no, itsei, Alhou tsa hipau itsei. Yeni Alhou ke ni kusham, amlo menge, Alhou ni mlave nani. Alhou ni ghenguno mla nani. Ina pa ghenguno cheuni pa ni ghenguno mla sini, atsa tipau no nye, imlo lo iküpülü shi kümtolve. Atsa tipau no iküpülü shi kümtolve. Nye pau ke nye kusha amlo sangya. Küsü kini kulo kini ighi chaghi me kyu kyu rep namo hipau kümtsü. Ina pa ghenguno no chewangya. Atsa nijo no pa ghenguno no chewangya. Pana ikbo hepsülve sünani. Pana ikbo tuksülve sünani. Pana ikbo shipive sünani. Kuchana Alhou no. Nipalana inne ideri ke ghola kila. Kümtsü na akivi shaghi vipeke. Alhou shikimthi. Alhou tsala aküka aki tipau. Alhou no nigholo mla tsükeu. Alhou tsala aküka ngine küpülümi qoni. No ye ni Alhou ke. Kütami kumoi. Alhou no piva ke. Nong ye Alhou ke shitipi ani. Ikemu nina ashila no kümsü kuthojo ke. Ashi ghola no ashi kükha ghola no nina. Kuze tipau no. O küpülü küpülü püna kha chenyo. No ye Alhou ke no oghoshimla na, ni oghoshimla. Alhou no keu laghi lono kümgha tso pe itha tsa lono khujo lono ghola mla tsa chengena, tikcho pa Alhou jukupu ghola na mla lo shitipi ani. Alhou jukupu tsa lo shitipi ani. Küpülümi qo. Alhou no tokulu ka pesü ningu sünani, Nehemiah no. Kono Nehemiah no ang governor lakhi lo iku iqalu kena tilihi. Alhou tsa, kümla kutomo shikepu pishipo ithuluve. Alhou no gaba ka pesü governor lakhi lo kaki, ghulakila Jerusalem lo tilihi, ak Jerusalem tupu ki ak chupu ile kheve aghi. Kha gha chupu ile kheve aghi. Pano chungi ghong lono, pano shungi ghong lono, paye kipe kheksa raje ghong lono, alom simo kemu paye, aye kusho no paye, ko khitsa pheve. Ya Alhou, akümla hipau ko kijeni. Pano Alhou vilo, tamono, ye khepi upuzuna, akwa kiran shitwe, khamzi shitwe ke, akakau no, ye mo pi Nehemiah, okta ni pi okta ni. No ye phumra ni no ya, amla la la kivi khana ni. Pamle ghime Alhou no akükau pütsa vetsüpu. Pano tili hina, pamle ghime kapesü akükau vilo. Pe, Alhou no tili ache khila kimqo kümtsü pütsa thüve. Nehemiah akhe toko ajo, lakhi lo tili hi jona paye. Nehemiah ke toka ajo lakhi lo jona paye. Panongu timiqo no. Akipimi phiphe, Israel miqo no. Panongu khine ghenguno Alhou vilo, aghümeshi Alhou vilo khunju, khunvoi. Akhamzü shei. Aikhedo küthü kutolo Alhou yeza, aikhedo küthü kutolo Alhou yeza, khunvoi no tipaqo lono Alhou yeza, pisipu, tisheno, aikhedo kutolo, hetha pini le süsü panongu Alhou vilo, apasü khine, panongu khine, pututa khine Alhou vilo phiphe, Alhou vilo eghamka Alhou vilo koi. Vejoi akirin shikimo ikemo. Akhamzü shipuzü no, Alhou tsa aikhedo küthü kutolo phipu, aikhedo küthü kutolo apasü khine phiphe süsü o, panongu no kha ki kutolo, akhine phiphe pu, titkhau no, Alhou no akümza kümla, mlai. Tili, pana keu pu mlani pagini tikchopu Alhou no. Tokul ka pesü patsai. Aja khala kami kivimi akhesa anya sha ki qoghi Alhou no panongu mlo kümsü pütsa vetsai. Eno kuno keu kutol kene pa ka pesü panongu lo kuputsai. Governor temu kola mla kimi kutomo no athaqo ighono athaqo kupukuno shi aqe kupukuno shi qelu je shi pena. Ikemu Nehemiah gholo mla ki qoye kuno mu mchomunu mo pena. Mchomunu mo pe. Ye kusha thai zimo ke, ishu me kusha zimo ke pe, mchomunu mo pe. Ikemu pututa shala mamzim, mlapu, pututa shala mamzi cheuke, Alhou no tokul ka pesü panongu tsone cho, kupulim ko. Ikibo nilu thela ki kikibo. Alhou vilo mamzi kuba Alhou no, bemo ko ki peso, zipangena, no ne tipo, okibo mo ko, ikibo mo ko, tipo ningu no, ichipuzna. Tipo kolo no soi taka, aku ko haula niu, kumla ni kurtha kyu kela, nina tipo, pepul ve aye. Timi no shimla keu, keu ani kea, Alhou no rusis vekit khau ya. Timi no pughi cheni kemu tokulu Alhou no tsü cheni shi tipe. Alhou no ningu lo. Mla tsü nani. Ikemu ningu no. Ikhi kibo renglo no, ye timi ye. Alhou tsane. Ye timi ye, thivingau timi ye shi tipe. Nina khana Alhou ithivena küpülümi aküpülü khunina küpülü nanu tipau khakulu niu meghi shiluveghi ye, ni taghi kungala Alhou. Ikemu, ni khuna tipau khemla khemla ve. Ashi hipau nono kha keu do tipau no. Itaghi akiniu akithi. Shuluni kutani. Ya zümo kesha. Anga ghaimo kesha. Tighengulo no küpülümi qo. Alhou tsana, ningu vilo paki, Alhou no ningu vilo paki. Ye kuthu kije ampia, ampia upi, ikwa angya. Ine piki qo shilo, ino nongu kutiki qo mlalo ithalo shitipe. Ado kide amlo pheve angya shitipe. Apostle mi. Akhe chirtoku. Apostle mi akhe chirtoku laghi tilihi, juke kula kila tilihi. Paul no Ephesia la irike kula kila küpülümi. Kushol keu ningu no ithulu ani. Paul no irike kula kila küpülümi tili Alhou tsa keu ka pesü panongu vilo kakla, aghungu kimthe ghei keu kela panongu mthana ghei. Ikemu, pano Jisü akughushu Lhou Jisü kükave cheu no, azü panongu ye John Baptist no baptize shive süpüzü no, akiqo ikemu aghungu kimthe gheli tipau ye. Mthana ghi. Kighengu John Baptist ghi pana pikeu no Jisü ighengu no Jisü no aghungu kimthe gheli ipo ka pesü panongu sholi khusungyu pa ye tipau piche pesü, Jisü piche pesü khivetsü kea. Ikeu Paul no tipau ka pesü panongu vilo pino, Alhou tsa ka pesü panongu vilo pikeu kula kila, tilihi küpülümi qo, alo kivisha tsa tipau chilo no, panongu tilihi akiqo kümtsü, aghungu kimthe no. Pana chighi kini atoku ashi tipe, aghungu kimthe no, panongu kümtsü lono, hamna. Amni kithelo no pi. Hamna aghungu ajeli kütüta lono panongu kümtsü, tishi Alhou no panongu qo lo mlai pe ithape. Ikemu hami ye, iqa qo ju ike kula kila, hami ye, amlo mkamba ghai shi tipe. Amlo kümka. Pa amlo kümka, amlo mkam ghai ve keu tipau no. Paul no pe agi tipau ikhil tsü bopu, bidelau no. Paul kijip sauve, Paul kheshi thuve ke. Tighengulo no, Paul no tipaqo de ye, khive no, pa tsa chilu kemu qo kutashi, sasü o, panongu, Alhou kümla kije she. Ningu ye ito te kuthu kije ni kukuhou no, akukuhou no, aküpülü, Alhou kemu kivi, pana chighi piki shou no, akirthi kivi shena, akhamzü shena, akirin shena, aküpülü no itsala kipe khla, ningu ishi ningu, tuchomra ningu lo jani, ningu shikani. Alhou kile Jisü kile bishop khush buzuna Alhou tsa kivi tipau o shilvaghi ye no ye mgha shavai. Ikemu ile amlo kümkami hami, panongu mlo kümka ghengulo no panongu ye. Alhou kükümgha vezüve keu. Omlom kümgha, imlom kümgha keghulo kile no Alhou kükümgha vezüve na sani küpülümi qo. Amlo kusave akilo pani. Amlo mkümgha akivilo pani ikemu. Jisü pesü o shilvelo shiti pani. Akila ngo akele pina, aqo agholo chekele pina. Za akele pina, tui sha akele pina, khil khil chekele pina mo. Jisü kugha pesü. Niu shilvena. Ni mlo lo Alhou kümsüghi. Jisü kikimi ghili kümsüghi. Alhou no kümgha tsü ki ghili kümsüghi. Alhou no kibo shou kümgha tsü ki ghili kümsüghi. Alhou no khülamla tsü ki ghili kümsüghi. Itehimu. Ave sakim ki je khanya. Khristo achinekile ite Iraq la, Iran la, Pakistan la, ajlo, nimpeu ni thiye thumla, ikemu tila momu Muslim kono ngakeu ghakhulo Khristo timi kutomo, ikhimena achinekile uno alo kono shi Alhou kümla, tipau shimla kemeni. Chiluni shanimu shimla kemeni. No ye nye kiu pinya, Alhou ni Alhou tsa chimla phipi, ningo pikul pukum kahana. Ado agholo ki tipau ni niu shimo kepi ningo tipau pikul pukum kahana. Küpülümi qo. Ado agholo ki hipau Alhou no. Ningu ye kiu te alo kive ala lo kono ala ngwangya. Pastor mi hamna niu la khashepe kapisi pe. Alhou kemi hamna niu la khashepe kapisi ishi ningu ha keghulo kile shiti pai. Ye ina kiu aghi pa tila kapisi akirthi pano nko tsa kele ya. Myanmar la Buddhist kono pano free education. Kümsana akirthi tsijeni pana ya. Kümsana akirthi tsani. Ike kümtsüna kümsana phinshikeu angike kümtsüna tili uve keghulo kila panongu ula kitila mu chukukshom khapeghi püzüna phena yeno panongu kakul khem khulpe püzüna tishena shika ki tighi itimiqo kha khave shitipe. Alhou kemi pastor mi tian qoghi akukolo tian qoghi tapana akphikina kha puma sani ishike tipaqo school lo pu ani shitipe. Ikela pana no Buddhism pana yekul ghola, pana ideology, pana khü ghola, pana küpüghü ghola, pana kimiji ghola uno kiti tina tishi mla ke ani. Aqo kumo pnamu okibo namu no Alhou no ptsa ga yo okibo namu ilo tili Alhou kümla shiki poko ghola Naga poko ghola Alhou kümla shiki pukto mani. Kiti tema alimi alaga shipüzü nama Alhou kümla shilike pukto mani. Akirin lana tsulkimna, akakina shilkimna, aphimpeno ulkimna shipüzüna. Aku kogolo kutpa khana. Alimi alaga nong dolono puthu phelana Alhou kümla shilike pukto mani. Nye khashi URF ko mission field. Alhou shikimthi tili hi panongu le khokol. E ona Alhou kümla akuleke shipu nimlo kishi ti thulpu ikire. Ighono minemi ghi Alhou tsa pakta keu atsala kipe tsa aphine do kümtsüla Khristo lo ighi akhani. Ipu tipaqo no azükuchu baptism lupüzüna tipaqo no akukho lo azükinshi akeu aphine do kümtsüla Alhou no akümza kümla mlani. Tipaqo ithulupu nimlo kiqishai. Hipazüla shighila mkutoku, mkutache mkutoku lo inpu nikujo Jorhat la Nisimi mission field, Nyesbeke Aizono mission field, tipaqo ghola panongu, Alhou kemqo kuhange, tipaqo ghola ighi silo shitipike, ni tipaqo ghola ghike, akuko ulho pumpungu. Tipau area la Jorhat district la, tipaqo ghola ghi iqi. Iqheghi ilha Alhou she, iqheghi au kukha Alhou je pipitsü, iqheghi panongu lakhi no lakhi shikimta Alhou, ni tipaqo ghola ghi, Alhou tsa pipo, Alhou kümla, giji shaki tipaqo ithulu. Pulani, ni kuko ni shi pughum jage Alhou no mlasani. Ikemu ningu kighini, ningu itaghi khokha khetsa khetsa püzüna. Ningu khana, ningu mla phe itaghi Alhou no gije mlasani kangi pini ighono aküpülü gije shani. Küpülümiqo. Ashe khau shighi. Ashe khau shighi. Leshe la khena mkutsini. Ajo küthüla. Ningu kümtsü khuno aza polono punmono kichimshi, vejo kichimshi thopanamu hili. Ate anqo ipe pangiwa itimi qovilo kipangi kümsü kevilo. Ikemu Alhou tsa hili hino pa keu ye Alhou no mheghi kivi keshi tipe. Tenqo panongu ye Alhou kükümgha eno panongu ye Alhou no amheghi kivi keshi tipe. Ningu ye Alhou no amheghi pena cho Alhou tsana pivena. No ye Alhou kükümgha, ni ye Alhou kükümgha, ni ye Alhou no meghi. No ye Alhou no meghi. Ogho shive mlai. Ikemu Alhou no o kümgha tsü keu, no ye Alhou ghenguno no keu. O küxü tipau no keu gholo no pe ithalania. Aküxü hipau ye, ighono opportunity, ighono akupa me kusho shighi, akeu tipau no ye akivishi. Akivishi pe ithal kipu shilma sai. No akivishi shi pe ithal mo. Ikeu no ye, chumzü keu lono, shomzü keu lono, lasa langa kha lono, akipchi lono, azü keu lono, azüküzü lono. Omlo kümgana tipau no atsala puani. Alhou no kümgha tsü o vecheo likhi no, i vecheo likhi no. Alhou no gholo igholo, ino kiu mlal kipu nge Alhou no, o vile tipau inri. Aphi akhila khe atoku shivai. Akhila khe atoku, akibo no ni kukho bocholo. Ighono apu kivi akümtsü aküvei. Aza kivi akümtsü aküvei. Apu ghi aza ghi kighithi me. Ati ani ghono akighithi. Ighono alokütsü shipecheni akümtsü aküvei. Axine nani shipu. Akibo tipau hepho vetsü. Akibo tipau kakeni. Izum phi zona akibo tipau ghenguno na. Ti angu no ilo, angu no ilo pu counseling. Kama akime putu ta shela tsü püzü na ti shena. Akemu ighono mishi shei. Ighono shisho shi püzü na akibo tipau. Ikhavekeu kumlo shighi, akhi, tone shive. Akirin shipüzü na, ina, tivilo chilo kholo, akirin shana cheuni. Tishana sasü. Ighono paye, mishi she shipüzü na, akhine na, pa khasü pesü, chukümzü shokümzü tipau no, pa shipaghungu kütsa kumo vepüzü na, mishi she akemu. Chumokelo shomokelo ngomlo keu do shuye aghi kemu. Alhou jelo no cheni, ipüzü no pa sasü chewo no. Tipa tsala ne khive keu, ina Alhou je pizangi. Tipa tsala ne khive keu thoplo, kama akime be theye. Wa Alhou shikimthi ye, aje inga vai. Chumzü keu shomzü keu inga vai. Ithulu keu mnal keu izü vai. Alhou she, Alhou no, shim. Ighono, shomzü pesü ighono, chuküzü pesü, shoküzü pesü, tipau khimla veke, kuthoküzü shive kemu, Alhou tsala aküka keu ye, Alhou no, mla venenge. Bu tisheni te, akibo tipau ye chukme no, alo kivi alo kono shi, Alhou shikimthi, ni ti ithulu Alhou je pitsani. Ampe tsügho tsünzu, timi lakhi atsüni kilo mumthe, atsüni kimkha mumthe, ni kukhomi. Akhla atsüni kiku kela mthai. Timi kivi ye patoi keu kaha. Akho kigheu ye patoi keu kaha. Akümtsa ghi akümtsa gholo Moses pichaghi. Timi hipau ghi, timi tipau ghi. Akho kigheu pakta keu ka. Amlo kighide ithumla mthe keu. Nui nui keu kikema. Akhla kikema kamo. Nipa pütsa. Ipu azüghi kichimi shiva kemu azüghi kuchumba baptism we. Baptism tipau lo moe, ike. Pa pütsa ke paghi tipau lungi pulove. Alhou kemqo vilo ke alo kivishi special shighi. Ighono paghenguno aküpüghi kivishi püzü na. Paghenguno azü kukshu tipau kudotse. Tishive kithau ye achini ki phemo keu no ishi kutolo tishisü. Akümla ghoghi akikheshi pa pavishi, asala pa pavishi tsüve. Totimi sükhala azana paghi akirche shighi tishisüve. Po pano lidi kishi. Akümla ye sarkemo Alhou no pano lidi kishi kümgha zani the. Pana yeghi, pana kükhü kili shiluvena. Khagha bodole. Ilovai. Nono ina mlal kipu, kümla kutomo oktex la ngini küpülüm koni, Alhou tsana pake. Ampeu, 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 bukchengimi ne piche keu kshe mo ke pake, ne küpülüm ko. Bible khapesü tsütsü tsümo pinamo, o kirin lena, nono argue pesü na, nono tolki gholauno, nono shilki bu gholauno, Alhou no mlal kipu kutomo. Ni kukholo, ni sani holo, ni ghakhulo, ni chakhlo, mlal kipu kutomo ani. Jairampur lo, Alhou kümla ti kije pe khulki pughi ani. Achini ki panongu ye Myanmar ngo, Assam ngo, o Arunachal nisim, Lal Pahar aba keko, tipau phukila hechesi khokela ke. Ike tilihi Alhou kümla. Amsana shipüsü ngo aghipüsü nithena aki huthuwe chenge. Ya kulsü tsünge me aghaye, aipe tsünge me aghaye, pitsülo. Alhou kümla jeli kutomo. Itehi Alhou khemqo. Atha 510. Atha 510 pa ani shipe. Panongu 510. Ikela ye ningu pisa convert shikela ye aranga 500. Amlo ghimo tina run shikimi tipau, pana kibo rani. Karbi Anglong ikho ahu, Meghalaya ghuthu kidiu. Karbi Anglong qo association lakhi tilange. Executive Secretary, Youth Secretary, akuko yokto mani kemo, akupo aghulo shi, akuko yokto mo, shighi pikha angemo. Tipaqo ighono müzütügha keu Alhou tsa, tipaqo lo pima sakimo lo sakeu, ithema atha qo 200. Executive Secretary, Youth Secretary, 200, 300, tighi akhi 23 tipek tipu tsani shi tipe. Ovilo ivilo tipau ipamo kemo. Alhou kümla shilkepu kutomo incha khalaghi, kanimlo kemi, aghungu lo müzütüghi kemi kutomo ani. WSBA kena Alhou kümla nishi, hulili ko kena WSBA kena Alhou kümla kutomo mla ke tupu nya Alhou shepise. Wovigi khila Chakrama Baptist Church Council qo sasü ningu kighini kile akeghulo kila Medziphema la panongu headquarter ke. Ye WSBA kena na Jubilee jala na Executive Secretary quarter ishi mla tsani pu, ighono nimlo kishi nongu shikimthe ani, WSBA ke qo shikimthe ani bi. Paye tishi nivilo shitipe. Ya Alhou shikimthe na, Alhou nati. Aküm, ighono Jubilee Memorial Executive Secretary building tipau Jubilee Memorial jala na tipau tishi mla tsaki tipau ithulu pu. Eno simqo shikimthe pi tipau chilpu nimlo kishi. Itaghi Tomo, hapi pighi püzüna, ngo akeghulo kilo no. Nisimqo no, atikshi pesü, mthali pesü, dali pesü, hekimiye pesü na, kupukuno shi peo, kupusü kesi pe. VK area mqo no, kupukuno shi surprise pimo püzüna, ighono züli lono, panongu, khuju ghi shi tipe. Alo kivi lono, kakepupu qa shi tipe. Pimo no ighipu, panongu lau tishi akümla, tishi kiti, tipau kagha pesü nivilo pe. Alhou no kümgha tsü pe nibi. Küpülümiqo, ni cha khila Alhou kümla, kipu kutomo ani. Alhou no nongu kümgha tsü pe ni Alhou no. Tighenguno no, ni khum kha kipi nyemla kipu kha kati, ina inkho no ina, tishi kümsü kevilo kemo, Alhou no keu gholo no kümgha tsü, Alhou no keu gholo no peitha tsü, Alhou no keu gholo no gholo mla tsangina, tipau Alhou kümla kutomo ani pi kagha pesü ni nongu vile pi tsange. Ningu shukumto kile ange, ni kini cha khalaghi, avesa kemu kutomo ange hu. Alhou no, o kupusü tighenguno, o kighini, Ampeu, Ampeu, ipi nino khuche keu gholo no, Alhou tsana pe akeu ye. Cheulo, tsülo, jelo, kichepiyelo, khakhelo, shikatsülo, akighini shitsülo, sasü tsülo. Ipi ningu kümtsülo Alhou tsa hipau kagha pesü kütüghani. Ningu keu nomu, ya Ampeu niye mtha ipikeu ye pimlani acho, tighenguno küpülümiqo, Alhou no keu gholo no kümgha tsü, Alhou no keu gholo no o peitha tsangina, o pelani ghi tipau gholo no, Alhou jukupu shilono, Alhou kükümgha shilono itaghi, Alhou shikimthe ghi, o khemlani, ningu khemlana, ningu kümtsa khana, Alhou kümla, shiweni no lo pi, atsa hipau kagha pesü, nongu küpülümiqo kümtsülo, ningu shukumto kile Alhou tsa hipau kagha pesü jalani, Alhou she, amen. Alhou tsa kivi kupukuno shi kuho ighi kemiqo lo küsaje vezükeu lo, Alhou no tigha lo shi usa kiphe lo o ministry lo kümgha tsü peni. Ighono akimighi shi Alhou kümla kutomo mla keu dolo ado kivi tsü no ishi ado kivi khil vezükeu lo Reverend Oshikimthi mgha peni. Ishi ye TTC kighini sala shiani, eno akuko kümtsü no TTC ghenguno inkhu keu shiani kehu, ningu ghi ashikuho kighini lo akighini kimiji lakhi sünni shiani. TTC lono phikhi khena Alhou kümla mla kemi aye khala Alhou no panongu vecho no tighi pahave na kemiqo kutomo süghü peni ke ningu inkhu tsüni shiani. Tili itaghi mla kemi faculty staff qo, eno itaghi akümla kije lono kitila chosüpe mla kemi college la, Trinity Theological College la, mla kemgho kümsüluni shiani, panongu ministry tipau lo kutomo koko kirishelo no Alhou kümla kivi kutomo pekhol peni ke tishi ningu akighini hipau ashekugho lo akighini kimiji hipau sükphaluni shiani, Alhou tsa kiu chilva keno tipau khemlo no Alhou sü pütsal peni ke oshi kümtani, aküpüghü ashehol keghono shikimthi keu tsü shi akighini kimiji hipau sükha ningu aqo shi akighini sheno shikimthi ashekugho lo niu Reverend Pelonü ghi sahami, inkhu khaz peni ke shikimthi ani ningu akighini shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she, kimiye kini kupu kina chito akeu Alhou. Agighiu sükümsa kümtsü oke, oshikimthi Ampeu, isüna Ampeu püghümiji ighikeu toi, ado hipau ni kümgha tsü no ni Pelonü ghi Ampeu, osüsü kubo shilpe, otsa kivi kutomo chilpe ke Ampeu oshikimthi ani, niu Reverend Vecho no, shiju puju keu lo, khükeu kutomo ningu lo küsa jelva, otsa kivi pesü no ningu lo küsa je keu lo, o ni Pelonü ghi kha keu hipau lo akimiji kivi khena, akivi mla nkeu lo, aghitisimo no azüvemo no mla itha keu küpülümi shilpe lo, akivi mla, akivi khüphel keu küpülümi shilpeni ke Ampeu oshikimthi ani. Atsala hipau lo TTC kighini tsala sha keu lo Trinity Theological College lo Ampeu o timi khije no phikhi hikhe no ipe o kümla shiani keno Alhou no panongu kümtsü küxü kümgha tsü peni Ampeu tili shikami qo mla itha kemi staff Ampeu lo panongu kümtsü küxü pesü olo ighani o kümla kivi pekhoa keu lo, itaghi ashilo aghungu lo tokha kümtsü kütsü shika keu lo Alhou no panongu küxü kümgha tsü nono panongu ministry kümgha tsü nono pe itha tsü no akivi kutomo mla phelpeni ke oshikimthi ani. Pututa no otsa chilve keu khemlo no Ampeu kümgha luva kivi aküpülü shiani. Itaghi nono alo shipe itha tsü. Itaghi ningu küxü lo ni Pelonü ghi tsala kipetsü lo aghungu kuna ipugho no ja Ani. Ikhi lo no kümgha keu shilpeni ke oshikimthi ani. Shiküpülümi. Keu püghümjek lo kümtsü Ahu Ampeu no. Kulu shilpe ke oshikimthi. Ampeu Alhou tuqhule. Nono kümgha tsü keu. Shaj kivi. Nono kümgha tsü keu. Lo kivi kije khapüsü. O chinekile ighiluvai. Ikulo lau ye. Amla kükümsü. Ipi kemi ghi ai. Aküpülü küxü lo mtomla kemi ghi ai. Kemi nina pulani Ampeu no ino. Sinani ngolo. Chuli kemi kümtsü, inil kemi kümtsü. Kümgha va tsa kepi ni aküpülü je shiani. Ishi Sümi Trinity Theological College lo kha akemi, tili Ampeu mission mla akemi, tili phi akemi, tili aküpüghümi. Eno tipau gholo tili no, phikhe khivena akwa khala Alhou kümla shi akemi kutomo ani ke. Ampeu akiphiki hipau kümsülu ani. Nono itaghi Alhou kümla kije hipau qo vecho no pekhola keu lono itaghi pe itha tsü no. Akwa khaye kha kümtsü lo itaghi Alhou kümla kije pekhola peni ni kighi kapesü pu tsü ani. Süna Ampeu ningu amla kükümsü lakhi shena. Nono kiu khemlo no ni kümgha tsü nono ningu kiu khemlo no ni pütsa tsü kena. Ningu ye tipau chili ni luve püzü no itaghi khawo veni. Ningu kiu pelamu Ampeu chilve keu tipau shena kümsüma vekeu shipe kevilo. Ikemu chilve keu hute, ni Pelonü ghi, mlaul pelo, piul pelo, ithaul pelo, shil pelo, tsül pelo, jel pelo. Eno itaghi ni küpülü pekhol pelo. Süna, aküpüghü pe itha vetsü keu qeliu. Eno aküpüghü jeli tokha lono ningu kutpu khapüzü no. Mla itha vekemi kümtsü shu kümgha tsü. O jelo no ningu ikhaweni, oghungu kimthe no ningu kümtsü, kükha tsü no kümgha tsü lepi, Apu, Anu, Aghungu Kimthe ningu khani. Amen.